Azbuka Životinja za decu. Drugari, da li znate svih 30 slova azbuke? Hajde da ih naučimo. Životinja će nam pomoći. Krećemo! A kao aligator. B kao bubamara. V kao veverica. G kao guska. D kao delfin. Đ kao đavolja praža. E kao emu. Ž kao žaba. Z kao zec. I kao irvas. J kao jež. K kao kengur. L kao lav. Lj kao ljuskavac. M kao majmun. N kao nosorog. Nj kao njorka. O kao ovca. P kao papagaj. R kao ris. T kao sova. H kao tigar. Č kao ćurka. U kao ulješura. F kao flamingo. H kao hobotnica. C kao cvrčak. Č kao čaplja. R kao džinovska kornjača. Š kao škorpion. Bravo! Sada znate sva slova azbuke. Ako vam se dopao video, kliknite like ili subscribe, a u komentaru pišite koja životinja vam se najviše svidela.